Ja ma mäletan, kui Jari eelmine tuur oli hüppa, siis ma tegin talle ka sooja ja käisime mingi 3 kuud üle Eesti igast kohtades. Ja kui tuur läbi sai, siis tasuks minu raske töö eest, Jari viis mu reisile. Tegelikult ta tahtis ise reisile minna, tal oli kedagi ka vaja sooja tegema sinna. Ja tead, noh, sobis mulle. Ja see on alati hea vestus, mida kodus nagu naisega pidada. Et ma tean, et sa ei ole 3 kuud näinud mind, aga me käime Jariga reisil nüüd. Tähtis töö osa, tšau. Ja siis me läksime 2 kesi Hispaaniasse ja ma ei teanud, et see võib nagu üldse veider asi olla, 2 meest koos reisimas. Teete, Kristen kogu aeg käivad. Ma arvasin, et see on levinud formaat. Aga juba esimene päev, kui me kohale jõudsime, nad nägid meid majutuses ja nad lükkasid ise meie voodid kokku. Nad olid lihtsalt nagu, ai, nad ise ei julge, aitame neid Ida-Euroopa homosid. Aitame. Ja nad jätkasid selle tegemist iga päev, kui me linnast tagasi tulime, olid voodid jälle koos. Ja sa oled nagu, täna, okei, aru saadav, ei maga koos, aru saadav. Ja me käisime sellises linnas nagu Barcelona. Jah, ma olen see tüüp, kes käib 4-päevasel reisil ja juba hakkab veidralt hääldama. Vaat nagu kui sa lähed Esburgerisse ja teed oma eestipärase tellimuse, et tere, palun üks soja tortilla. Ja siis tuleb see tüütu tüüp su selja tagant. See on tegelikult tortilla. Üks soja tortilla siis palun. Nagu Esburgeri teenindajad kotiks, mida ma ütlen. Sa võid talle öelda, see sai, mille sa keerad. Ta on nagu, sain aru. Ära isegi rohkem ütle midagi. Ja ma mäletan, kui ma ütlesin oma tuttavatele ja sõpradele õnne, et me lähme Barcelonasse. Siis ülipaljud, kes olid varem käinud, hakkasid ette hoiatama, et olge väga ettevaatlikud, seal kogu aeg varastatakse. Päeval, öösel, valges, pimedas, sais arugi. Ainult varastatakse. Ja ma olin nagu skeptiline, sest noh, kui hull see olla saab. Ma tunnen, kui mul 5 venda taskus on. Ja reisi teisel päeval mind rööviti. Mis kõlab natuke dramaatiliselt, mis juhtus oli see, et mult varastati 1 pabersalvrätt. Ja ma tean, see võib tekitada küsimusi, mis mõttes 1, kas sa loed. Jaa. Mul on alati 3 pabersalvrätti tagataskus. 1 minu jaoks, 1 Ari jaoks, 1 kui kellegi veel vajan. 3. Ja mul on soovitatud ka, aga pane terve pakk, ei pane rõve. Nüüd mul on mingi blokk perse peal. Inimesed vaatavad, et mul on vana Nokia telefon. 3, ilus diskreetne. Ja kui see juhtus oli see, et me jalutasime päisepäeva ajal tänaval ja mingi kohalik noormees tuli meiega juttu ajama, et nüüd ilmus kuskilt välja tuli, et hello, where from? Vestlus, millesse me Eestis ei läheks. Noh, kui ma olen Tallinna bussijaamas ja mingi suvaline tüüp, tuleb minu juurde, et mis kandi poisid olete siis? Me ei hakka vestlema. Ja mõtlesin, okei, kui Barcelonas? Oleme kultuursed, oleme avatud. Mõtlesin Estonia. Ja ta ütles selle peale, very cool! Mis on tagantjärgi väga suur punane lipp. Sest kes ütleb Eesti kohta very cool? Aksepteeritav vastus on, what? What? Ja siis ühel hetkel hakkas mulle nagu ruiskasid nukka andma. Jällegi asi, mida ma ei tahaks võõra tüübiga teha, aga ma mõtlesin, okei, kui Barcelonas teeme tervituse. Ja siis kui me tegime ühed nukid ära, ta tõestis oma käe uuesti üles. Ja mõtlesin, juu, nad teevad 2 korda, ma ei tea. Ma ei tea, mis reeglid siin on. Ja siis me tegime 2 nukid ära ja ta tõestis oma käe uuesti üles. Ja selleks hetkeks ma olin juba ükskõik, kui kaua see tüüp teeb. Ma võin lõpuni teha. Ja me tegime 3 nukid ära ja siis ta võtsis mu käest kinni ja hakkas midagi hispaania keeles seletama. Ainuke sõna, mida ma registreerisin, oli salsa. Ja ma läksin kohe paanikasse. Mul oli nagu salsa. See on mingi tantsu nimi. See on Eesti mees. Puusad lukku. Ja ta hakkaski päisepäeval keset tänavat üritama nagu keerutada mind. Noh, ta ei teadnud, kui lukku Eesti mehe puusad minna võivad. Ma olen kivi kuju, sa ei liiguta mind mitte kuskile. Ei, ühel hetkel, ma ei tea, kas see oli nagu frustratsioonist või millest, aga ta hakkas oma jalalabaga nagu niimoodi kõksima minu põlvede vahel.
Ja ma ei ole nagu palju tantsud tähtedega saadet vaatanud, aga mul on kahtlus, et see ei ole salsa samm. See tundus nagu judo võtte rohkem. Või kui selle eesmärk pidi olema mind lõdvemaks teha, siis see töötas umbes sama hästi, kui taksojuht paneb su uksed lukku ja ütleb, ära karda! Üli pinges nüüd, aitäh! Ja ma mäletan, et terves aeg, ainuke asi, mida mina tegelikult kartsin selles olukorras, ma olin enda peas, nagu nii mõtlesin ainult selle peale, et issand jumal, ta saab aru, et ma ei oska tantsida. See oli ainuke asi, millele ma keskendusin. Ma olin nagu issand jumal, ta saab aru, ma ei oska tantsida. Ja ma olin nii nagu selles mõttes kinni, et ma ei pannud tähelegi, kui see tüüp oli kadund. Ja ma oleks nagu mingi veidrast unenäost üles särkanud, kus ma olin nagu, kas see just juhtus või? Ja siis ma nägin tänava nurga peal oli mingi vanamees, kes vaatas meie suunas ja kätega seestikuleeris nagu, et katsuge taskud üle poisid. Ja ma olin nagu, see tüüp tahtis tantsida. Miks me peame nii negatiivsed olema? Ja siis ma olin, okei. Rahakott olemas, telefon olemas, tagataskus, üks, kaks. Dios mio. See puta madre. Varastas ühe minu salvretti. Ja siis mul tuli meelde, et oota, aga Ari oli terve saeg siin ju. Ja siis ma küsin Ari käest, nägid midagi või oli see tüüp taskus mul. Ja Ari ütles mul lihtsalt, et ai, ma ei suutnud vaadata, piinlik oli. Vaat see, kus sa loodad, et su sõbrast on abi, aga ta on lihtsalt nagu, öelge, kui läbi on. Ma seni vaatan siin seda äärekivi veits. Alati, kui ma reisil käin, mulle meeldib seda klassikalist turisti asja teha, et ma õpin nagu paar fraasi kohalikus keeles selgeks, sest siis on hea kohvikus kõvatamas käia, on ju, oma ühe lausega. Ja selle miinus on see, et nad alati küsivad midagi täpsustavat. Ja siis sa seisad seal lolli näoga. Nagu Lõuna-Eestis öeldakse suu munni täis. Alati lähed üli uhkelt peale mingi, hola, una kafe, por favor. Ja ta on nagu, aah. Hämne. One coffee, please. Thank you. Ja siis ma tõmbasin lennu ajaks endale ühe fraasiraamatu alla. Ja üks asi, mis mida on alati häirinud vanakooli fraasiraamatute puhul on, see on alati asjad, mida mitte kellelgi vaja ei lähe. Alati on mingi Donde esta la biblioteca. Mis on siis eesti keeles, kus on raamatukogu. Ja mind ei huvita, mis sajandil sa reisid, mitte keegi, mitte kunagi, ei ole esimese asjana võõrasse riiki maandudes olnud nagu... Tonde see fucking raamatukogu siin on? See reis ei saa enne alata, kui ma Don Quixote kuskilt lainutan. Aga... Ma olin vist mingi moodsama variandi leinud, sest noh, algus oli see klassikaline tere, aitäh, head aega. Ja juba esimesel lehel oli selline fraas nagu Estoy arrestado, mis on eesti keeles, kas ma olen arreteeritud. Ja seda läheb kindlalt enne raamatukogu vaja. Aga mulle meeldis, et see oli küsimusena. Nagu mitte, et sa lihtsalt nendid seda, vaid tead seda universaalset olukorda, kus sa oled võõras riigis mingis vilkuritega autos tagakuudis käed raudus ja sa oled nüüd, Ma pean teada saama, mis siin toimub. Vabandage. Aga mõeldes tagasi positiivsematele aegadele, siis minu lemmik või noh, minu kõige positiivsem koronamälestus on see, et üle aastakümnete küsiti toidupoes minu käest dokumenti. Tuleb välja, et kui mul on mask ees, siis ma näen 16 välja. Ja ma tean, et ei usu mind, selle jaoks mul on nüüd mask kaasas kogu aeg. Okei, vaad ilma maskita selline 30-50 võtta või jäta. Aga maskiga... Kes on see noor pois? Ja kui see juhtus oli see, et ma olin talvel rimis iseteeninduskassas, mul olid kõrvaklapid peas, kuulasin muusikat, piiksutasin asju ja mingi hetk ma sain aru, et pikemat aega on keegi seisnud nagu otse mu kõrval ja ma siit võpatasin, võib-olla.
Ja millegipärast mu esimene reaktsioon oli lihtsalt mask eest võtta ja tal otsa vaadata. Kuni ma sain aru, et ma ei kuule teda nii. Vale asi. Ja siis ma võtsin klapid peast, aga probleem oli selles, et tema oli pikemat aega vestluses olnud minuga. Ja ma sisenesin suht keskkohast. Ehk esimene asi, mis ma kuulsin seda rimitöötajat ütlemas, oli Habe ei aita, habe ei aita! Ja ma mõtlen nagu korona vastu. Ma enda arust ei olegi väitnud seda. Eis ma sain aru, ta arvab, et ma olen alaealine. Eis ma mõtlesin, no tegelikult habe aitab. Kui palju sa oled Eestis habemega alaealisi näinud? Me ei ole tuntud selle poolest, et sa oled tänavapildis ülisegaduses kogu aeg. Mingi, see on kas 30-aastane mees või 12-aastane poiss. Ja miks mul tokki küsiti see, et ma tahtsin klögi osta? Ja ma ei tahtnud ainult klögi osta, mul olid mingi nädala toiduvarud igast asjad. Ja siis mõtlesin, huvitav, kas mingid alaealised on seda skeemi proovinud juba. Kui sa on nagu ühte jooki vaja, aga viskad veitsin, hakkliha, vetsupaberit, asju. Pärast viskame need ära. Ja siis ma mõtlesin, tegelikult ma ei ole vist alaealisi isegi klögi ostmas näinud, sest... Noh, mida teevad alaealised talvel klögiga? Mida teevad pargis lõkkeve? Ja siis, et mingi põleva prügikasti ääres hoib lähe, kui see soojaks saab. Samas, kui ma peaks soovitama alaealistele mingit jooki, see on kindlalt klögi, see on 5 euri eest parim pikat, mis sa osta saad. Ma olin ka alguses skeptiline, ma mõtlesin uus, on mingi soe vein naistele. Sama pudeli alla saab parm valmis. Ma peaks tihedamini koolides käima. Ja ma mäletan, sama õhtu ma kirjutasin ühel oma sõbrale, et mult küsiti poest okki, ma näen maskiga nii noor välja, haha. Ja siis ta vastas mulle lihtsalt, et mees, sa oleks pidanud mütsi peast võtma. Mis on valus, aga aus. Sest kui ma mõtlema hakkan, ega ma palju kiilakaid alajalsiga ei tea. Ja siis ma korraks mõtsin selle peale, aga nüüd ta vaatab, et see on beebi. Nüüd see rimi turva saab südari. Ta on nagu, mul on 1,85 meetrit beebi taab klögi osta. Ma ei tea, koolitus oli räägitud see. Igatahes praeguseks ma otsin hästi suurt lapsevankrit, kui keegi aidata oskab. Mul on läbi vaja viia teaduslik katse, kus ma panen maski ette ja mingi lipsu pähe ja lähen suurde lapsevankrisse. Ja siis ma jätan selle kaubanduskeskus esiukse, et lihtsalt, et kuulata sealt siseraadiost. Taami tead, kellegi suur beebi on esiukse ees. Kui te saaks ära viia, ta hirmutab inimesi.